Uummannami orpiliartitsisarneq ukiuni arlalinngulersuni aaqqissuisartup Peter Mathiessenip ilaquttani aammalu kammalaatini peqatigalugit ingerlattarpaat. Maannakkullu Uummannap eqqaani nunaqarfiit ilanngullugit aamma aaqqissuussineq ingerlappaat. Atagu takoriartigu aaqqissuussaq qanoq ingerlanneqarnersoq. Ulapippasingaavit? Issorujuk. Naggataavoq suliassatta. Orpiliartitsinissamut. Juullisiornermi aamma assut initusimassaaq ulapputit. Ja. Piffissaqannginnatta aatsaat kingulliit suliarileratsigit. Poortortannginnatsigit makitassat uku. Taamaallaat aqqaluusersulaaginnartaratik. Au. Eqqugassaq qanga tigunikuuit? Siulliit decembari aallartilaartoq tigunikuuakka, taava ukua sinneri pisiariortorpagut maani illoqarfimmi. Danmarkimi qinnussiginikuuakka PlayStationillu fjernsynillu nunaqarfinnut pinnatassat illoqarfimmilu. Nunaqarfiit sorliit aamma taamatut aaqqissuussiffigaagut? Tamaasa tamakkerput Uummannap sulluaniittut, tassa Qaarsut, Niaqornat, Ikerasak, Saattut, Ukkusissat, pajuttoqarnikuugamik taakku. Suni taakku aamma eqqugassaqarpat? PlayStationit meeqqanut, fjernsynit inersimasunut taava aamma saniatigut ilalaarnikuuakka. Taakku kingulliullutik isumaginikuugakkit. Taava aamma poortuginnassapput mamakujunniullutillu. Meeqqat. Tamarmik. Sunaana meeqqanut imaluunniit ilaqutariinnut tunniukkusuttara taanna aaqqissuussigaavit? Tassa juulli pilluarnartuat taamatut. Meerannguit eqqarsaatiginerullugit nuannaartikkusullugit. Aajuktunorniipput meeqqat Uummannarmiut poortugissaat tamarmik. Ukua suli poortorneqanngitsut. Aajuktu puussaat. Sinneri tamarmik isumannaaqqat. Kikkuullusi aaqqissuuppisi una aaqqissuuttagarsi? Ilaqutariiulluta taavalu kammalaatigut suleqatigalugit, aqagu taakkua aamma ikiortigissavagut. Ningiorpununa massakkut napparsimagami qilersuisugut taassuma isumagisaraluaramik ukua. Taanna poortuisuusarami. Aamma marluk. Koorit. Aa, koorit. Qamaniipput. Mamakujuttussai. Aa. Qanoq susoqaraangat eqquisartussaapput? Isertut makitassanik agguassuagut tamarmik inersimasut immikkut arnat angutillu. Taava meeqqat immikkut aamma. Tamarmik immikkut pinnersaqaramik assigiinngitsunik. Inersimasut aana pilerinartorujussuaq 3,75 aallaa. Inersimasuulluni angutaalluni imannerunartorujuuvoq taanna pinnillu. Naamik, imaattumiippoq. Panersaavik illup aappaani kanani. Taava aqagu tigussavarput qerititsivik. Qerititsivik angineruppasippoq. Arnani taanna pinnatassaq una angutinut pinnatassaagami aallaat. Taava arnanut qerititsivik panersaavillu. Taava aamma una arnanut. Taava aamma meeqqanut assigiinngitsorpaaluupput aamma makkua mobilit meeqqanut pinnatassat. PlayStationerlu. Arlaqarput iPad aamma. Aamma guitar. Pattagiarlu. Aamma akinna. Aajuna imaattoq. Nissiaraalluarnerpaap pinnattaassaa. Qanoq nissiaq? Atereersorluarsimanerpara meeqqani nissiaqqatut pinnattussaammat taanna. Aaqqissuuttagarput taamatut aaqqittaratsigu nissiaqqatut atereersorluarsimanerpara, taava utertaalluarsimanerpara, nassiutereernikuugatsigu. Aa. Toqqareernikuugatta inuttaata naluara kina pinnattuunersuli. Qanoruna titartaalluarnerpaaq taanna ingerlanneqartartoq? Massakkut Uummannap sullua tamakkerlugu unammipput meeqqat. Tassani ajugaasoq angajullerni immikkoortut pingasunngorlugit aaqqinikuugatsigu. Ajugaasoq iPhone 14-iinnassooq. Taava tulliit akulliit iPhone SE pinnassuaq, taava nukarliit maaniippoq pinnattaassaa. Aajuna. Batteriitortut biilit. Akersuila. Nukarlerpaat naalungiarsuit ukua pinnattaassaat. Makitsinikkut taakku akulliit nukarliillu pinnassapput iPhone-inissuaq aappaa. Una. Qanga titartaasitsilerpit meeqqanut? Qamanngilara qanga illarsiinerlunga, kisianni nunaqarfiit pajuttoqatsigit tigoraarnikuuakka nunaqarfinninngaanneersut. Toqqaasuuvugut kammannguaralu sariinulu nissiaraqatiga nunaqarfinni pajuttoqatiga. Aalajangerparput uagut marluulluta kikkut ajugaasuussinersut una angajullermut tunngasoq. Qanoq toqqaavisi titartagaq, qanoq tassami suna? Qulequtaqarpoq Uummannap sulluani juulli. Taassumunnga attuumassuteqassaaq. Paasilluarsimagaat ajugaapput soorunami. Uummannap sulluani juulli soorunami qanoq ittuusinnaavoq, Uummannami juulliugunik arlaat ajunngilaq. Kisianni toqqaavugut Uummannap sulluani juullimi tulluuttoq. Qanoriniarpa taanna? Ima taamaalineqalugu ila katassagami ila. Poorsuaq ataniarpa? Poorsuaq ataniarpa? Qanga aallartippit taamatut orpiliartitsisarneq Uummannami? Aallartippara peqatigiiffileralunga. Taamani ima pinereersaartitsisoq suleqatigalugu Uummannami siullerpaamik orpiliartitsivugut meeqqanut, meeqqat tamakkerlugit poortugassillutillu mamakujunnik pisillugit. Taava tassani ingerlagiinnarluni nuannarineqarpallaarami ingerlatiinnarpara Uummannami taamaattoqartanngimmat aamma. Taava ukiut tallimat tullerisiinnarlugit taamatut orpiliartitsinikuuvugut. Taava Corona peqqutaalluni uninnikuuvunga, allatut aamma peqqutaalluni unikkallarnikuuvunga, pausilaarnikuuvunga. Siorna titartaasitsiinnaratta årgangikkaarluta pinnattarlutik. Taava liverluta pinnatsitsisarluta. Corona peqqutaalluni. Imaaliinnarsinnaalerpunga aa, ima qaatungaanut uunga. Akimartiinnarlunga qaatungaanut qitiga. Taamaaliinnarsinnaapput. Taamaaliinnarsinnaapput. Qanoq pissarsissutigisarpit soorlu meeraq eqquilluni nuannaarpat ilinnut qanoq isumaqartigiva taanna? Meeqqat nuannaartut isigalugit pilluarnartorujuuvunga uangaalluni. Aamma suliffinni allamik ima suliaqartillunga meeqqat agguartarakkit poortugarsitillugit sunngitsunnguilluunniit assigiinngitsunik nuannarisarakkit taamatut tunioraasara meeqqanik. Taava orpiliartitsillunga Siorlermiuunerup immaqa pingajussaanik. Orpiliartitsineq naammassimmat qanoq oqassuunga, qujaffigiartortikkatta assammiilluta. Qujagiartortut assorujussuaq tassani tuppallernerani. Taava ingertiinnarnikuuara taamatut. Ukioq manna aamma una allaagami, orpiliartitsinissaq aningaasalisuuvoq ataasiinnaq, taava ukua tapiipput, saniatigut aningaasanik, tapiinngikkaluarlutik akkilliliipput Pilersuisorlu Arctic Importilu. Tassa taakku ataasiinnaavoq Ork Foundation aningaasalisuuvoq orpiliartitsinissamut Uummannap tulluani una. Ukua pingaarnerutillugit meeqqat poortugarsitsinnissaat, taava ukua saniatigut ingerlataapput aamma. Annertungaatsiarpoq. Pissanganarnikuuvoq assorujuk akuerisaanissamut tunngatillugu. Assorujuk pissanganikuuvunga. Siullermik orpiliartitseriallaratta Uummannamut suliffeqarfiit aningaasalisuusarami. Arctic Import ilaareerami tassani Arctic Import tapiilluartarami assorujuk. Rema. Arctic Import. Taava ukioq manna taamaattoqannginnami taavalu kingusinaarnermut. Akissutisiassara itigartitaassagut taassuminngaanniit pisussaanngikkaluarami. Taava akuersigami kisianni malunnarluni aallaqqaammullu tapiiniartut. Aningaasarpassuarnik tapiinikuugami. Aqaguinnanngorpoq orpiliartitsinissaq. Uffa. Assorujuk pissanganarpoq taanna. Periarfissakitsuaraalluta ingerlasussaassagatta. Ajunngilaq, aqagu takoqqikkumaarpugut, iluffatsilluarisi. Ja, qujanarujuk. Juullimi pillugu aaj. Tulleriissakkit ilaa. Soorlu. Orpiliarneq ingerlanneqarummat meeqqat tamarmik poortugaannallutillu puussiaarannatsinneqarput. Uummannap eqqaani aamma nunaqarfinni assigiinngitsuni ukuusuni, Saattuni, Ukkusissani, Raarsuni, Ikerasammi, Niaqornanilu aamma orpiliartitsinerit ingerlanneqarput. Tassanilu meeqqat pinnatassaqartinneqarlutik aammalu naggataatigut makitsinerni eqqugassanik pinnatsitsisoqarluni. Taava massakkut nissiaqqanik atsersorluarsimanerpaat immaqa uunga sanileriissaateriarunik. Orpiliareernerup kingorna aamma meeqqani niisimaatut atsilersullaqqinnerpaamik toqqaasoqarpoq akissarsiassartalimmik. Niisimaallu ajugaasoq aava. Pilluarit. Uunga piapaarinnaapput nakkaangaana. Anasoq. Miki Møller ajugaavoq. Angajullernut toqqaanikuuvugut, titartagaa kusanartorujuugami angajulliit. Taanna qulequtarineqartoq Uummannap suulluani juulli. Taanna pingaartillugu toqqaanikuuvugut, tassani toqqaasuupput Sarinu Gideonsen uangalu. Niisimaarsuup imaluunniit niisimaarsuup eqqaanut titartagaa ilissavara ajugaasuuvorlu Saattuninngaanniit Juna Fleischer. Takusarneqarsinnaavoq. Inuttaata iPhone 14 massakkorpiaq tigusimassuaa ilimanaq. Naggataatigullu pisarneq malillugu isilernermi normunik pinikut makitsisoqarmat inuppaalussuit meeqqallumi aamma eqquisaarput assigiinngitsunik. Massakkut Panersaavik makippaa aappaluartoq 07 arfineq-marluk. Pilluarit. Makitsilassutit. Tiguinnariaavat. Naamik, majuutsoq marluupput. Marluupput. Aappaa tiguinnassavat. Sorleq. Aap. Aa, majuukkumaarparput. Panersaavik. Ilissinnutaakkumaarparput. Aa, pinnattaaq. Arnani kingulleq tassa qerititsivik. Aa, takusinnaavarsi. Taassumalu aatsaannguaq eqquusoq makippaa aappaluartoq 31. Aappaluartoq 31. Uumaasua. Majuakkumaarpara pilluarit. Aap. Naa angutit. Ikaniipput. Makitilaassuutit. Orpiliaqatigereernermi nuannisaqatigereernermilu innuttaasut Uummannami eqqaanilumi nunaqarfinni juulli taamatut naggaserneqarpoq.